أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillahi tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Ghafur rahimakumullah wa hafizakumullah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan kalimat syukur, alhamdulillahi rabbil alamin, yang mana pada kesempatan kali ini kita masih diberi kekuatan, kesehatan, terlebih lagi keimanan, sehingga kita bisa melaksanakan puasa sampai yang hari ke-13. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ada satu hadis yang menjadikan kita harus introspeksi diri, di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kita. Hadis yang panjang. Dalam hadis itu Rasulullah bersabda, "Fattaqu syahra Ramadan, fa innal hasanat tudha'afu fihi ma la tudha'afu fi ma siwahu, wa kadzalika sayyi'at." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, berhati-hatilah dengan Ramadan, sebab yang dilipat gandakan di dalam bulan Ramadan itu tidak hanya amal-amal soleh, tidak hanya amal-amal ketaatan, tidak hanya sholat, ngaji Quran, membantu sedekah dan sebagainya, akan tetapi yang dilipat gandakan juga termasuk amal sayyiat, amal maksiat. Sekali kita berbuat maksiat juga dilipat gandakan maksiatnya, dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Kanjeng Nabi dawuh, hati-hati dengan Ramadan. Ramadan bisa jadi anugerah, juga bisa sebaliknya jadi malapetaka bagi seseorang. Sebab Rasulullah juga mengatakan, inna ummati lam yakhiru ma aqamu syahra Ramadan. Sesungguhnya umatku tidak akan terhina di dunia sampai akhirat ma'aqamu syahra Ramadan, selama mereka mendirikan hak-hak bulan Ramadan. Artinya selama di bulan Ramadan siang mereka puasa, berusaha sebaik mungkin, malam mereka qiyamul lail, berusaha sebaik mungkin. Selama umatku, makna dari hadis Nabi niki, selama umatku di bulan Ramadan mereka mendirikan hak-hak bulan Ramadan, maka mereka tidak akan terhina di dunia sampai akhirat. Namun bila sebaliknya, mereka tidak hanya terlaknat, mereka tidak hanya mendapatkan dosa, tapi dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Qila ya Rasulullah wa ma khazum fi idha'ati syahri Ramadan. Ditanyakan oleh seorang sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bentuk kehinaan apakah dalam menyia-nyiakan bulan Ramadan itu? Dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, intihakul maharimi fihi min zina fihi aw syariba fihi khamran la'anallahu wa ma fis samawati ila misli minal haul
fa in mata qabla an yudrikahu Ramadan lam tabqa lahu indallahi hasanah yattaqi bihan nar. Ditanyakan oleh sahabat, ya Rasulullah, bentuk kehinaan apa dalam menyanyiakan bulan Ramadan yang dikerjakan oleh umat engkau wahai Rasulullah? Terus Kanjeng Nabi, mengerjakan dosa besar di bulan Ramadan. Kalau umatku sudah berani mengerjakan dosa besar di bulan Ramadan, maka dia dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh makhluk yang bersama Allah, yaitu para malaikat Allah. Dilaknat Gusti Allah, dilaknat para malaikat. Sampai kapan? Ila misliminal haul, sampai setahun. Masya Allah. Jadi bulan Ramadan ngeten iki kok ana wong wani zina, kok ana wong wani ngombe khamr, kok ana wong fitnah wong liya. Fitnah niku termasuk dosa besar. Jadi fitnah itu kelanjutan daripada suudzon. Makanya husnud suudzon sekalipun salah, sekalipun benar itu salah. Itu suudzon. Sekalipun salah, sekalipun benar itu salah. Ngoten. Kok wonten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani nglakoni maksiat ageng wonten ing wulan Ramadan, moko awas, hati-hati, bakal dilaknat ambe Allah kali dilaknat kalian malaikat ya Allah Subhanahu wa taala. Sampai kapan? Ila mislihi minal haul, yaitu sampai setahun. Sampai dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi, fa in mata qabla ayyudrikahu Ramadan lam tabqa lahu indallahi hasanah yattaqi bihanna. Kok sampai umure gak nutut sampai Ramadan ngarep nggih. Jadi sakniki kok inna naudzubillah kok ana umat Kanjeng Nabi wulan Ramadan ngeten iki zina utawa ngombe khamr utawa fitnah wis dosa gedhe dilakoni, maka dilaknat ambek Gusti Allah sampai setahun. Kok umure takdire gak sampai nututi Ramadan yang akan datang, ora ono kebaikan babar blas sing iso nutupi laknate Gusti Allah niku. Ora ono hasanat, ora ono kesaenan sing iso nutupi laknate Gusti Allah sehingga wong iku mesti wajib kena siksane Allah Subhanahu wa taala. Fattaqu syahr Ramadan fa innal hasanat tudha'afu fihi ma la tudha'afu fi ma siwa wa kadzalika sayyi'at. Oleh karenanya berhati-hatilah dengan Ramadan, karena yang dilipat gandakan di dalam bulan Ramadan tidak hanya amal soleh, tidak hanya amal hasanat, tapi amal sayyiat, amal maksiat juga dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wonten kitab Khususul Ummah karya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Malik Al-Hasani dipun tulis wonten ing bab syarafu sholatil jamaah, satu hadis riwayat dari Abdullah bin Abbas bahwasannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, atani al-lailata atin min rabbi, suatu malam aku didatangi pesuruh Allah, pesuruh Tuhanku, sinten? Malaikat Jibril. Faqala ya Muhammad, hei Muhammad, qultu labbaik wa sa'dik. Nggih, dalem wonten napa? Terus Kanjeng Nabi, hal tadri fi ma yahtasimul ma'as, hal tadri fi ma yahtasimul malaul a'la. Hei Muhammad, apakah kamu tahu apa yang sekarang sedang diperdebatkan oleh al-malaul a'la, oleh para malaikat yang menjadi penghuni langit? Dijawab kalian Kanjeng Nabi, la a'lam, boten kula boten semerap. Fa wada'a yadahu baina katifayya hatta wajadtu bardaha baina sadyayya.
Kemudian malaikat Jibril menempelkan tangannya bainnya katifayya, berarti dada tengahnya ditempel ten dodone Kanjeng Nabi. Kemudian Kanjeng Nabi merasa kedinginan, menggigil sampai ke hulu hatinya. Fa'alimtu, terus Kanjeng Nabi matur, fa'alimtu ma fis samawati wa ma fil ard. Au qala ma bainal masyriq wal maghrib. Sak marini ditemuk dodone kali malaikat Jibril, langsung padha menggigil sampai ulu atine, langsung sakal Kanjeng Nabi ngerti ma bainas samawati wal, apa yang terjadi di langit dan apa yang terjadi di bumi. Ma bainal masyriqi wal maghrib, apa yang terjadi jagat kulon, apa yang terjadi di jagat wetan. Kabeh diketahui oleh Kanjeng Nabi kersane Allah Subhanahu wa taala. Langsung ditanggeti malaikat Jibril, ya Muhammad, atadri fima yahtasimul malu ala. Muhammad saiki, kamu tahukah kamu apa yang sedang didiskusikan, diperdebatkan, diperbincangkan oleh para malaikat yang mempunyai pangkat tertinggi yang menjadi penghuni langit? Naam, iya, sekarang saya tahu. Apa itu? Fid darajat wal kafarat wa naqlil aqdam ilal jamaat. Ada 3 malaikat Jibril yang sekarang sedang diperbincangkan, didiskusikan, diperdebatkan oleh para malaikat di langit sana. Apa itu? Tentang derajat kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi tahu siapa-siapa yang dekat dengan Allah, siapa-siapa yang menduduki derajat di sisi Allah, siapa yang jauh, siapa yang dekat, ro kabeh. Wal kafarat, dan amalan-amalan menjadi penghancur dosa, pelebur dosa. Kanjeng Nabi tahu. Wa naqlil aqdam ilal jamaat, dan langkah kaki menuju sholat jamaat. Jadi yang sedang didiskusikan artinya apa? Bab niki dijelasakan dalam rangka membahas tentang keutamaan berjamaah. Jadi ganjarane melampah wonten ing masjid sak perlu kanggo nglakoni salat jamaah niki luar biasa. Sampai-sampai wonten ing riwayat lintu mboten salah, artinya ngenten. Seandainya kalian tahu apa yang aku ketahui, niscaya kalian akan memaksakan diri datang 5 waktu untuk mengerjakan sholat jamaah, sekalipun harus ngesot, sekalipun harus berangkang. Masalahnya kan sing garai awak dhewe ora ngerti kaya sing diweruhi Kanjeng Nabi nggih. Nek Kanjeng Nabi weruh ngoten. Setunggal malih hadis ingkang dipun tulis wonten mriki bahwa Kanjeng Nabi dawuh man ghada ilal masjidi banallahu fil jannati nuzulan kullama ghada auroha. Masya Allah. Sapa wonge berangkat menyang masjid gak perlu kanggo nglakoni sholat jamaah. Moko setiap kali dia berangkat, lek sedina niku ping 5, lek sedina ping 5 berarti ya ping 5 iku dinggekno nuzul. Napa nuzul niku? Rumah tinggal wonten ing swarga. Ya sedina ping 5 iku dinggekno rumah tinggal di surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kula kali panjenengan takon, lha kok wake gaya apa? Kan ngoten nggih. Enten setunggal hadis yang menjelaskan tentang surga, di mana swarga niku wong sing mlebu swarga niku kaya dene raja duwe kekuasaan. Dikei pembantu sing enom-enom, terus dikei kekuasaan sing luase, masirota mi'ata amin, perjalanan sampai 100 tahun baru eruh keliwatan.
Jadi mulai etan sampai kulon misalnya niki perjalanan 100 tahun baru keliwatan, baru kejangkau. Jadi saking gede ini. Insyaallah. Jadi muga-muga kula kali panjenengan termasuk ditakdiraken kalian Allah dadi ahli swarga sing mlebu tanpa hisab. Amin Allahumma amin. Terkait mlebu swarga napa mboten niki termasuk takdir Gusti Allah. Ten hadis niku wonten donga di mana agar dijauhkan dari 4 hal. Kabeh menungso zaman biyen ngantos zaman sakniki niki mesti wedi marang perkara papat niki. Ada 4 perkara yang ditakutkan oleh manusia zaman dahulu sampai manusia zaman sekarang. Apa 4 hal itu? Satu adalah jahdil bala, abote bala, abote musibah. Misal dikai loro gak tau waras-waras, dadi kembange bayang misalnya. Didadekno fakir, ya ono ya ini fakir terus sampai gak kena dipangan, gak iso mangan. Nah, niki dicoba kok terus ngoten niku. Kabeh menungso zaman biyen ngantos saniki koyoke wedi ketekan niku. Nomor kali wadarkis syaqo, yang ditakutkan oleh manusia lagi adalah darkis syaqo. Napa darkis syaqo niku? Urip sing soro. Lah urip sing soro niki soro kados napa? Lek menurut Imam Nawawi, urip sing soro iku urip sing lali tujuane. Urip sing lali bahwa dirinya itu harus menyembah Allah Subhanahu wa taala sampai ora kober nyembah Gusti Allah. Ganti nyembah dunyo. Sing diilingi dunyo ora eling ambek Gusti Allah. Sampai gak kober salat. Lah niki wong sing dari kisah wong sing soro menurut Imam Nawawi. Nomor 3 sing diwedeni malih inggih menika su'il qada. Napa niku? Takdir sing elek. Wah niki kita selalu ndonga supaya diparingi takdir sing sae. Muga-muga ditakdir sing apik, ya uripe enak, ayem sejahtera nggih. Mati husnul khotimah mlebu swarga bareng keluarga tanpa hisab. Ngoten nggih, jaluke kan ngoten. Su'il qada. Aja sampai ditakdir takdir sing Allah. Wa syamatatil a'da, sing nomor 4 sing diwedeni inggih menika syamatatil a'da, dikeploki musuh. Tapi aku wong ora duwe musuh kok. Mboten maksudnya bukan musuh-musuh pun. Wong sing ora seneng kareng kita susah wonge suwen nguri keplok ngoten niku. Nah niki disyukur disyukurno wong sing hasud, wong sing iri, wong sing dengki ngoten. Dan ini diajarakan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita terhindar dari 4 hal yang ditakutkan niki. Napa niku gitu? Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Ya Allah, kula nyuwun bawreksa dhateng panjenengan min jahdil bala, saking abote bala, saking abote musibah, wa darkis syaqa, lan panjenengan doakan kula saking urip sing soro dunya akhirat ya Allah. Wa su'il qada, lan panjenengan doakan kula niki saking takdir sing awon. Wa syamatatil ada, lan panjenengan bawreksa kula saking disyukurno musuh. Wonten. Jamaah yang dimuliakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dipun paringi panjang umur, dipun paringi kesempatan kalian Allah nambah amal soleh, dipun paringi kesempatan
taubat datang Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi kesempatan nambah sangu kanggo dino akhirat. Pertanyaannya, sudahkah kita mempunyai amal yang istiqomah, yang spesial, yang kita persembahkan untuk Allah dan bisa menyelamatkan diri kita dari siksa Allah Subhanahu wa taala. Nah niki ten gene kitab menika dipun jelasaken inggih menika man shalla lillahi arba'ina yauman fi jamaah yudrikut takbiratal ula kutiba lahu baro'atani baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla lillahi arba'ina yauman fi jamaah, sapa wonge sing salate krana Gusti Allah, nglakoni salate kelawan jamaah, sing jamaah iku ora angger jamaah tapi yudrikut takbiratul ula, menangi takbiratul ihrami imam Allahu Akbar panjenengan punten burine imam. Lah niki dilakoni tanpa putus selama 40 hari. Lah iso nglakoni niku kutiba lahu baro'atani, maka ditulis 2 kebebasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa baro'atun minan nar? Pertama adalah bebas saka neraka. Masya Allah, bebas saka neraka lho. Ya Allah. Nah ini kan tujuan kula kali panjenengan sedaya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pingin bebas saka neraka. Dadi wis disiapi satu amalan yang mana amalan itu bisa membebaskan kita dari neraka. Napa? Ngelakoni sholat jamaah mongsone 40 dino ora putus-putus. Rakaat pertama Allahu Akbar sudah di belakang imam. Nah niki lek saged terus diterima Gusti Allah, maka kutiba lahu baro'atani baro'atun minan nar, pertama bebas saka neraka, wa baro'atun minan nifaq, lan bebas saka sifat munafik. Sifat munafik niku sifat napa? Ragu terhadap urusan agama. Engko ndang pangeran niku ono tak gak jare. Naudzubillahi min dzalik. Ngundang muncul ngoten naudzubillahi min dzalik. Terakhir wonten mriki dipun sebutaken anna sawabaha yahsulu liman azala mahuduriha. Niki termasuk salah satu keutamaan kemuliaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa barang siapa yang mempunyai azam kuat, azam niku keinginan yang kuat, azam niku belum masuk ke niat ya. Nah, jadi kemarin urut-urutannya apa? Urutan niat itu ada nopo kemarin? Khotor, lintasan, ham, lintasan terus berhenti. Nah, kemudian enten awale terus azam, mari azam nopo? Niat, ihdorun niat. Nah niki durung niat, hanya ingin cita-cita engko bengi aku tak jamaah salat tarawih ngoten niki. Ten Masjid Al-Ghafur misalnya. Kuat keinginane. Terus ternyata orang sampai dilakoni, ada udzur. Nah niku tetep kalian Allah Subhanahu ditulis ganjare podo ambek jamaah. Selakalipun dia tidak berjamaah. Wallahu a'lam bissawab. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah